Merhaba YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizlerle deri restorasyonu yapacağız. Neredeyiz abi? Tabii ki Göker abinin mekandayız, Vintage Garaj'dayız. Selamlar. Merhabalar. Abi başlayalım ufaktan. Bugün sizlerle böyle çok piyasada olmayan bilgiler paylaşacağız. Böyle güzel bir şey paylaşacağız. Önümüzdeki malzemeyi göstereyim hemen. Önümüzde bir adet Luxury Line F30 Dakota neydi abi? Sattel Brown. Sattel Brown rengi gerçek deri bir koltuğumuz var. Temizliğini yaptık, her şeyini yaptık, önünüze hazırladık. Şimdi o videolar gelsin, temizlik videoları gelsin. Oradan da bir kesit olsun. Hem temizlemeyi de görmüş olursunuz oradan. Bu malzemelerde, yani bu videoda kullanacağımız malzemelerin çoğu sanırım abi Color Lock değil mi? Color Lock'un ürünlerini Aha. kullanacağız. Profesyonel deri onarım malzemelerini kullanacağız. Eğitim gerektiren ürünler. Onları hem biraz gösterelim hem de deri tamiri nasıl yapılıyor, hangi hasarlar onarılıyor vesaire onlar hakkında bilgi verelim. Tamamdır abi. Şimdi koltuğa başlıyoruz. Koltuğun da önceki hali bu. Hani onu da göstermiş olalım. Yine yarı yarıya olacak ama önceki halini de gösterelim. Herhangi bir işlem yapmadan. Yine abi Color Lock. Aynen. Color Lock fırça ve Color Lock temizleyiciyle halledeceğiz. Tamam. Deri temizliğinde yine Color Lock ürünleri tercih ediyoruz. Sabun bazlı, derinin üst kaplamasını gevşetmeyen, deriye zarar vermeyen diyelim. Derinin boyasını gevşetmeyen ürünler. Bunlarla kiri çözeceğiz ve deriye zarar vermeden temizlemiş olacağız. Bu fırça özel bahsetmiştik. Bu sentetik kıllardan, tüylerden ibaret. Deri sert gözükebilir ama hassas bir şekilde orada kirleri, aralara yerleşen kirleri bu kaldırır, gevşetir. Hatta şu an görüyorsunuz bayağı kir çıkıyor. Bantı kaldırınca da bütün fark ortaya çıkacaktır. Önemli olan burada deriye zarar vermeden temizlemek. Her türlü zaten bunu temizleriz ama en anlamlısı deriye zarar vermeden idame edilebilir bir temizlik yapmak. Çünkü bu bir sefer temizlenmeyecek. Yani bu koltuk belki 5 sefer 6 sefer daha ömrü hayatında temizlik görecek böyle detaylı. O yüzden idame edilebilir bir temizlik yapacağız ve bu koltuğu zarar vermeden güzelce temizleyeceğiz. Bezimiz gayet temiz. Şöyle temiz tarafını çıkaralım. Şöyle. Koltuk bayağı kirli aslında görülüyor da. Gözükebilir. Of. Bu işte kot pantolon boyası. Pantolon boyası değil mi? Mavi Aynen. mavi çıkıyor. Aynen. Dramatik bir fark olacak. İş bitince. Üzerine bu kot pantolon boyasını, boya transferini engellemek için Color Lock'un deri kalkanı var. Onu uygulayacağız. O kot boyasının derinin içine işlemesini engelleyecek. Şimdi ufak bir yüzey hasarımız var. O çıktı ortaya. Su emince deri. Buralar koyulaştı. Buraları da onaracağız temizlik sonrası. Bu koyuluk ondan. Deri oralarda açılmış, gözenekli hale gelmiş. Yani napa olmuş artık. Napa diyorum. Nubuk olmuş. Boyalı halden çıkmış artık. İçine yüzeydeki bütün etkenleri alır hale gelmiş. Bunu onarmamız lazım. Yoksa bu deri ileride ilerleyecek bu hasar ve bu sertleşip artık çatlamaya başlayacak. Pürüzsüz. Temiz deri hakikaten pürüzsüz oluyor. Ömrü Gerçekten. uzuyor. Yani yüzey burada akışkanken burada yapış yapış. Dolayısıyla sürtünme arttığı için yüzey hasarları oluşuyor zamanla. Derileri düzenli temizleyip bakım yapmak lazım. Aynen, bu temizlik olsaydı şu eskimeleri önlemiş olacaktık. Ama şey yapamadığımız için, yani bu arabada sanırım, yani daha öncesinden yapılmış, bakım yapılmış ama temizlik ilk defa yapılıyor sanırım. Çünkü arka koltuklar da aynı şekilde çıktı. Buralarda böyle derinler, işte şu sırtı da bu şekilde. Burada da, hatta biraz burada da bir eskimelerimiz varmış. Bunların hepsini halledeceğiz. Değil mi Göker abi? Elimizden öper. Aynen. Şimdi mevzuya gelirsek. Bizim bu koltuğumuz neredeyse hiç hasarsız gibi gözüküyordu. Gayet temiz gözüküyordu aslında. Ama temizlik sonrası hasarlarımız ortaya çıktı. Çünkü deri, Göker abi bahsetti. Deri altını da, yani derinin alt tabakasını da boyuyorlarmış sanırım, değil mi abi? Evet. Yaklaşık bir renge boyuyorlarmış deri alt tabakası. Bir ismi vardı abi onun. Tabaklama. Yok. Tabaklama esnasında Bir şey demiştin ama özel bir... krom tabaklama. Krom tabaklama mı demiştin? Aynen. Krom tabaklama diye bir şey varmış. Bu deri alt yüzeyini böyle yine yakın bir renk yapıyorlarmış. O yakın renk olması da buraların işte eskise de böyle kirden böyle aynı renk gözükmesine sebep oluyor. Yani gözükmesini sağlıyor diyebiliriz. Çünkü eskimeyi biraz daha hani böyle
gözünüze çarpmayacak şekilde olmasını sağlıyor. Ama tabii ki temizlik yaptığınız zaman direkt ortaya çıkıyor her şey. Bunda da Göker abi ne hatalarımız var? Şimdi buralar senin de bahsettiğin gibi açılan yerler. Yüzeyin üstündeki boya tabakasının açılıp alttan derinin gözüktüğü yerler. Aslında kirden ve o emdiği yağlardan kaynaklı koyu gözüküyordu. Şimdi o kirler, yağlar çıkınca büyük ölçüde buralar böyle beyazladı. Dediğin gibi deri tabaklama esnasında üst renge yakın bir şekilde tabaklanır ve boyanır. Üst renge yakın olduğu için bu tip açılan yerler zamanla göze batmaz. Hani hayal edelim, üstte kırmızı bir renk var, altta siyah bir deri var. En ufak bir çizikte alttan sırıtacak. Hani bunun olmaması için iyi kalite deri üreticileri bu şekilde üretim yaparlar. Bu derideki hasarlara değinelim. Şimdi genel olarak bir yüzey hasarımız var. Üst kaplamamız biraz maalesef eksilmiş. Yani derinin yüzeyinde, onu açıklayalım en baştan. Bu deri tabaklandıktan sonra astarlanır, dolgu yapılır. Tabii desen verildikten vesaireden sonra bir boya tabakası vardır. Bir de üstünde üst kaplama dediğimiz bir boyadaki aynı vernik benzeri bir kaplama vardır. Bu kaplama deriyi aşınmaya, sürtünmeye karşı korur. Aynı zamanda kirre karşı da bir dayanımı vardır. Ama bu kaplama eksildikçe deri hızlıca rengini kaybeder ve bu şekilde açılmalar başlar. Buralar artık nubuk olmuş. Yani alttan derinin kendisi ortaya çıkmış. Boya tabakası kalkmış. Biz buraları tekrardan dolduracağız, astarlayacağız, boyayacağız ve komplesine bir üst kaplama işlemi gerçekleştireceğiz. Açılan yerler bu şekilde. Burada da çok farklı bir hasarımız var. Şuradaki siyahlaşmaları görüyoruz. Bu siyahlaşmalar elbiselerimizdeki kot pantolon, kemer vesaire gibi kıyafetlerimizdeki boyanın derinin altına işlemesi. Yani bu kir değil. Bu dye transfer dedikleri renk transferi. Yani bu deri zamanla temizlenmediği için, doğru şekilde temizlenmediği için yüzeyde kalan kir yavaş yavaş deri tarafından emiliyor ve derinin boyasına gömülüyor. Biz buraları kontrollü bir şekilde kazıyacağız. Bakacağız, çıkmıyorsa burayı bloklayacağız, boyayacağız. Çıkıyorsa yine ufak bir boya işlemi yapıp tekrar üst kaplama yapacağız. Açılan yerlere dediğim gibi dolgu boya üst kaplama yapacağız. Genelde de bir üst kaplama yapacağız. Bu şekilde. Burada da böyle bir sürtünme, O da açılma. açılma mı? Kıyafetten kaynaklı Bu bir sürtünme. muhtemelen ne biliyor musun abi? Şöyle inerken sırtını yaslıyorsun ya arabanın Tam şöyle olarak sağına. öyle. Şu Şu hasar ikisi tamamen inerken arabaya sırtını yaslamaktan dolayı ortaya çıkan bir zarar. Bu da muhtemelen kemer abi. Bu da Aynen. yüksek ihtimal kemer yüzünden. Kemer, işte kot pantolon, Aynen. onların şeyi. Bu şekilde. Ama burada ben şaşırdım ha. Burası kadar renk transferi olmamış. Ben burada daha çok olur gibi düşünmüştüm ama İşte demek ki kemer transfer. kemer. Bayağı Deriden deriye deriden herhalde deriye. bayağı bir şey oldu. Aynen. Kot pantolon burada çok zarar vermemiş ama burada kemer Evet, kemer daha çok baskı görmüş demek ki burası. Direkt Aynen. içine almış. ve hani şey de var. Bizimki yine bir nebze daha koyu bir deri olduğu için yine biraz daha kurtarıyor. Ama oyster olsun, krem olsun, açık renk Abi, olsun, direkt beyaz böyle olsun. Direkt yani kotla bindiniz, ettiniz 3-5 kere bildiğiniz masmavi böyle çıkıyor böyle boyanın Ya üstünde. deriyi ömürlük düşünmemek lazım. Deri sürekli temizlenmeli ve bir bakım uygulanmalı. Bu yapılmadığı takdirde çok kısa sürelerde deforme olabiliyor. Düzenli olarak temizliğinin ve bakımının yapılması lazım uzun süre kullanmak için. Ve özellikle, ben de gireyim, özellikle doğru bakım yapmak lazım abi. Göker abi ondan bahsetti. Bizim arabamızda da Noyan Bakar arabasın hani. Noyanlık bir sıkıntı değil ama hani doğru bilinen yanlışlar tarzında bir olay var. O da işte şu neydi abi, E vitaminli falan. E vitaminli, besleyicili vesaireli ürünler tamamen ticari maalesef. İsim vermeyelim ama birçoğu ticari. Derinin yüzeyinde kalıyor ürünler. İçine emilmiyorlar. Yüzeyde kaldığı için yağlı ve yapışkan bir tabaka yaratıyorlar. Biz her inip bindiğimizde şu şekilde Zımpara. yapıyoruz ve bu açılmalar biraz da o yüzden oluyor. Yani Evet. yağlı böyle yapış ürünler kullanmamak lazım. Aynen. Yani emilir deri böyle besleyici, bakım sütü falan hani o tarz şeyler çok sağlıklı değil. Biz hani Color Lock'a güveniyoruz. Ben de çünkü neden ben de Color Lock'a güveniyorum? Abimin bütün arabaları Color Lock'tu. İşte kaç sene oldu? 2 senedir, 2,5 senedir falan kullanıyoruz sanırım Color Lock'u bizde. Her arabamızda. O yüzden güvendiğimiz bir marka. Göker abi de zaten güvendiğimiz bir uygulayıcısı bu markanın. İşte böyle de sizlere de gösteriyoruz. Hadi. Şimdi koltuğu araçtan söktük. Aracın üzerinde temizliğimizi yapmıştık. Yine Color Lock güçlü deri temizleyici kullandık. Kendi halinde kurumasını bekledik. Zaten günler geçti.
Deri kurudu. Şimdi bizim temizlik alkolü dediğimiz bir alkol diyorum. Temizlik benzini dediğimiz sprit var Colorlock'un. Onunla sileceğiz. Eski yağları, o şeyleri, ürün kalıntılarını falan tamamen yüzeyden bir temizleyeceğiz. Yüzeyi boyaya hazır hale getirmiş olacağız. Şuradaki gözenekleri de iyice açacak. Sonra yağ çıkarıcı uygulayacağız. Şuradaki gözenekler. Aynen şu açık gözenekler. Aynen, kaçırdım ben orayı. Aynen. Temizlik çok önemli boya işleminden önce. İyi, doğru bir temizlik gerekiyor. %100 temizlemiş olmamız gerekiyor. Bakalım şimdi spritle bir silelim. Ondan sonra devam edelim. Sprit bu ürün. Yağ, wax ve silikon temizleyici. O eski ürünlerin kalıntılarını buradan iyice alacağız. Bir miktar Zaten bezimize döküp. Ağır temizleyiciyle çoğunu almıştık değil mi abi? Bu ağır temizleyicinin ve özellikle izopropilin alamadığı wax ve reçine ve dolgu, silikon kalıntılarını alır, yüzeyi boyaya hazır hale getirir. Aslında ilk defa koltuk temizleniyorsa, ikinci el bir araç aldık, ilk defa temizlenecekse bu temizlik benziniyle bir defa temizleyip ondan sonra koruma uygulamak daha mantıklı. Korumanın da yapışmasını artırdığı için daha etkin bir koruma sağlar. Rengini biraz beyazlaştırdı. Matlaştırıyor. Ha, matlaştırdı. Daha iyi temizlediği için, yüzeydeki o yağları aldığı için direkt Komple. matlaştı. Aynen öyle. Şöyle bak, deri açık gözenekli olmuş. Hop Evet. kurudu. Aynen. Olay bu. Ya buradan deri artık gözenekleri açık olduğu için dış etkenleri açık. Yağ, ter, kir hepsini içine alıyor maalesef. Evet, burada da bak hemen karardı böyle. O sürdüğün anda. Aynen. Buralara bizim yağ çıkarıcımız var. Şimdi onu uygulayacağız. O pudra benzeri bir malzeme. İçine derinin emdiği yağları ilk önce bir çıkaracağız. O da fantastik, görüntüsü çok güzel onun şimdi. Bakarız böyle bayağı Instagram'lık şey yapıyor, böyle Instagram fotoğrafı modunda böyle görüntü veriyor. Çok ilgi de çekici bir şey. Ben hep merak etmişimdir nasıl olduğunu. Evet, şimdi yüzeyde yağ kalıp kalmadığını, boyaya hazır olup olmadığını aslında anlamanın bir yolu var. Bant testi. Bantın yüzeye ne kadar kuvvetli yapıştığına bakıyoruz. Gayet iyi yapışmış. Zar gibi soyulmayacak, böyle kuvvetli yapışacak. Şu an yüzeyde hiçbir yağ, kir yok. Yağ çıkarma işleminde başlattık bu şekilde. Böyle bir özel ilacı var bu işin. İlaç sürününce bu şekilde. Burada bir time lapse yapıyoruz hatta. Şimdi bu pudra haline gelen çıkan yağları süpürgeyle çektireceğiz. Mevzumuz bu. Şimdi o beyaz pudra şu bu yağ yani yağ çıkarıcı, sökücü değil de yağ çıkarıcı mevzusunu da şöyle açıklayayım size. Bu sürdüğümüz malzeme abi derinin üstündeki o gözeneklere girmiş olan yerlerdeki yağı kendine çekiyor abi malzeme. Malzemenin yağı kendine çekiyor. O pudra gibi malzeme gördüğünüz zaten. Kendine çekerek yukarıda öyle pudrayla birleştiriyor ve yağı tamamen içinden sökmüş oluyorsunuz. O yüzden de zaten böyle toz gibi oluyor. Onu da süpürüyorsunuz. Mevzu tamamen bu. Yağ çekici bir malzeme. Şimdi izopropil alkolle siliyoruz. İzopropil alkolle de tam artık iyice şey yapıyoruz değil mi? Boya Evet. hazırlama. Evet, gevşemiş olan üst kaplamayı da söküyoruz. Aynen. Deri üst kaplaması yani o koruma kaplamasını da Aynen. sökmüş oluyoruz bu şekilde. Zaten gevşemiş iyice. Şu an Renk veriyor mu abi peki beze? Yok. Açılan Vermez, çok değil bir mi? yer olduğu için, olmadığı için aşırı, yani buralarda verir de şuralarda vermez. Ben şuraya şaşırdım abi. Burası çok güzel kalmış yani. Evet. İlk orası eski normalde BMW derisinin. Genelde bu sivri yerler, iniş çıkış Evet. yerleri. Demek İniş ki çıkış. arkadaş, bunu kullanan arkadaş hep eğilip kalkmış. Evet, Yani sürtünerek eğilip aynen. şuradan destek alıp Buradan destek alıp ama ben de buradan destek alıp kalkıyorum abi. Hani benim şeyim de böyle. evet.
alışkanlığım da böyle ama biraz değiştirsek iyi olacak o alışkanlığı. Kullanım alışkanlığı. Evet. Şimdi de renk yapıyoruz. Renkler de burada. Böyle ana renkler, doğal renkler. Dur sizi ön kameraya alayım. Beni görmeyin, renkleri görün. Göker abinin yakışıklı duruşuyla renkleri ayarlayalım abi. Abi renklerimiz burada. Şimdi elimizde hazır formüller var. Color Lock bunları sağlıyor bize. Bu formüller ama yine de %100 tam tutmuyor. Biz bunlarla ufak tefek oynayarak bir rengi tam gözle %100 tutar hale getiriyoruz. Şimdi Color Lock'un verdiği formülle hassas terazimizle rengi ayarlayacağız. Sonra da senin kafalığın üzerinde ince ayar yapacağız. %100 emin olduktan sonra boyaya geçeceğiz. Aynen. Ama renk formülü de bu bulunabiliyormuş kolayca. Hani zaten bakıyorsunuz işte Sattelbraun işte bakıyorsunuz mesela biz şeyden baktık. Arka koltuğun arkasındaki etiketten baktık. Böyle buradan yapacağız. Olmazsa renk ayarı yapacağız yani şey yapmayacağız yani. Bu böyle oldu demiyor Göker abi. Hiç ayarlıyor. olmazsa gözle ben %100 yaparım da. Yani bu işi kolaylaştırıyor, işi hızlandırıyor. Aynen. Hazır Yine de- bir şeyin üstünde oynuyorsunuz. Aynen. Ral renkleriyle oynarız, gözle yaparız, bir şekilde yaparız yani. Bu da tamam. Evet, tam. Şimdi renge bakıyoruz. Kodla ayarladığımız renk aslında bayağı hassas ayarladık ama tam aynı düşmedi. Aynen. Biraz sarılık var. O sarılığı şimdi morla hafiften kıracağız. Birkaç damla mor girip bakacağız. Renk nereye gidiyor? Buradan daha iyi belli oluyor şöyle. Yani bunu 60 olsaydık böyle yamalı, paçalı güvercin gibi gezerdik. %100 emin olmadın mı? Aynen öyle. İşte bu da ustalık, tecrübe. Azar azar gireceğiz renkleri ki uçup kaçmasın renk. Çünkü uçup kaçtıkça ayarlamak iyice zorlaşır. Renk bir dönerse İyice, gittik. aynen. Döndüğü anda zaten at çöpe onu yeniden başla. Daha az buraya gider emin. Aynen. Şimdi. Şu ikinci denememiz şöyle gideceğiz. İnşallah 3-4'te bitiririz. Üst kaplama olmadığı için hafiften bir parlaklığı var. O farklı gibi durur ama. Bak mesela bir de biraz koyulaştı. Şöyle üstten gözüküyor. Bak 3 damla morda biraz koyulaştı. Şimdi evet, biraz daha direkt. biraz daha gireceğiz. Aynen baksana direkt bak Aynen. lent oluyor neredeyse yani bu böyle Aynen. çok belli oluyor. Hafif daha gireceğiz. Bakacağız. Aynen. Şimdi boyamızı hazırlamıştık, rengimizi ayarlamıştık. Bunu crosslinker çapraz bağlayıcı ile karıştırıp kimyasal dayanımı sağlamasını sağlayacağız. Biraz düşük bir Sağlamasını Kusura sağlayacağız. bakmayın. Crosslinker'ımız Bu o. arkadaş. %2,5 civarında bir miktar gireceğiz. Suyla etkileşime giriyormuş. O yüzden dikkat edin hava bile almasın diyor. Çok kapatın diyor. İşte 100'ün 3'te biri bir boya hazırladık. %3 girsek 1 gram bundan atacağız. Yoğunluğu düşük bayağı herhalde. Aynen. Çünkü baksana ne kadar koyduk 1 gram etmedi. Aynen. %3'e yakın bir miktar girdik. %2 ile 3 arası makbul. Bu arttıkça boya sertleşir, sert bir his yaratır ama dayanımı artar boyanın. %2 ila 3 arası ideal bu işler için. Bu da sizin artık tecrübeyle kazandığınız bir şey herhalde. Aynen. Ya bu hani üretici söylüyor, bu miktarda gir diyor da biz biraz daha dayanımlı olsun diye %3 giriyoruz. Hani tam böyle hamur kıvamında olsun dersek %2 de kafi ama biraz dayanımlı olsun. Aynen. O artık şeylerde falan Showroom araçları showroom diyelim. araçları değil de Günlük abi şu kullanılan- range'lerin derileri falan çok yumuşak ya o nappa. Aslında Bunlar.
Derinin alt yumuşaklığı hani derinin kendi karakteristiği ama hani bizimki boyanın bu dokunma hissi, tuşe diyelim. Tamam. Bu tuşesi onu sağlayacağım en son. Bir kayganlaştırıcı var, soft slip. Onu katacağım. Yüzey böyle yağ gibi olacak da hani asıl dayanımı veren bu çapraz bağlayıcı. Şimdi boyamız da hazır. Bu 2K boyalardaki şey gibi burada. Sertleştirici mi oluyor? Aynen. Yani 2K evet ona yakın. Aynen. 2K'da bu arada şey çift kademeli diye. 2 kademe. Çift komponent. Şimdi boyamız hazır. Dolgularımızı yapalım. Dolguda macun. Macun yükü oldu koltuk abi. Koltuklar macunlu. Tabii işin şakası bu. Macun değil, doldurucu diye geçiyor. Zaten macun gibi bir şey olmuş olsa, öyle bir şey olmuş olsa derinin şeyi kalmaz, deseni kalmaz. Bu biraz daha farklı bir şey. Zaten Göker abi de anlatır şimdi. Bizimki şaka. Şaka, onu almayın. Şaka o. Bu arada abim geldi. Merhaba. Başla abimi koyabileceğim abi. Noyan geldi. Baktı. Şöyle bir poz vereyim. Thumbnail'i de bu yapalım. Ama senli videolar harbi izleniyor. Benim kanalda. Noyan'ın lastikleri değiştirdik diyorum. Hemen 5.000-10.000 yapıyorlar. Sağ olsun. Teşekkür ederiz. Biz de Göker Hoca'nı izlemeyi. Eyvallah. Şimdi aşınan kısımları biliyoruz. Şuralar gözüküyor. Buralar derinin hani lifli bir yapısı vardır ya, tüylü. Boyadığımız zaman o tüylü yapı üste çıkar. O tüylü yapı gözükmesin, böyle tamamen pürüzsüz gözüksün diye buraya hafif bir dolgu yapacağız. Doğal renk taze deri diye bir taze deri değil, özür dilerim. Doğal renk diye bir ürün var Colorlock'ta. Bu en hafif dolgulardan biri. Yüzeyin içine işliyor ve burayı O nubu dolduruyor. kapatıyor değil mi abi? Evet, nubuk. Birazdan. Nubuk görüntüsünü kapatacak. O tüylü görüntüyü kapatacak. O nubuk dediğimizde alt deri. Değil mi? Aynen, Ben yani yanlış nubuk söylemiyorum. dediğimiz şey herhangi bir üst boya işlemine tutulmamış, yüzeyi açık deri. Tamam. Yani alt tabaka değil de biraz daha... Ya biraz karışık arkadaşlar. Bu işler birazcık daha özel işler. O yüzden çok bana şey yapmayın. Çok bildiğim işler değil. Göker abi anlatıyor o yüzden zaten. Açık gözenekli yerler zaten belli oluyor. Hemen siyahlaşıyor Aynen. gözenekli yerler. Onlar da malzemeyi emdiği için şey oluyor, ıslanıyor. Islandığı için de öyle bir görüntü alıyor. Mevzu o. Kumaş gibi düşünün orayı. Emiyor. Şimdi elimizi sürdüğümüzde böyle bir yapışkanlık var. O gevşeyen boya demek. Hamur gibi oluyor. Hamur orada. gibi oluyor. Aynen, fazla abanmadık. Kontrollü bir şekilde kazıyabildiğimiz kadar kazıdık. Boyayı da çok inceltmedik. Şimdi bu rengi buraya bloklayacağız. Üstüne hafif bir boya yapacağız. Olay kapanacak. Evet, Göker abi sen bakma istersen böyle. Evet, şimdi derilerin bayağı bir canını okuduk. Neden? Çünkü yüzey hazırlığı Göker abiyle bu şekilde yüzey hazırlığımızı yapmış olduk. Abi şurada bir hata görüyorum ben ama. Nerede? Şurada. Ne abi o? Deri hatası mı? Evet abi. Deri hatası değil mi? Şimdi şunu şöyle açıklayayım. Her deride kendine has kusurlar vardır. Heh, aynen. Hiçbir deri fabrikasyon veya kusursuz değildir. Yani hayvanın bir yerinde bir yara olmuş. Bu o şey. iz. Hatta abi bir hikaye vardır. Rolls-Royce'un deri üreticisi yani deri sağlayıcısı Amerika'da çitsiz range'lerde, çitsiz çiftliklerde yetişirmiş. Sırf böyle İz işte olmasın. hayvan derilerinde iz olmasın, hatasız çıksın hayvanların Bizim diye. mesela Türk derilerini beğenmezler çünkü bizim hayvanlarımız çok yatıyor. Yatınca da hayvanın yere oturduğu yer bayağı bir yara oluyor. Oralarda hep böyle iz oluyor. Aynen. Yani bu izler derinin kendine has bir hata, kusur diye. Aynen. Bunu da öyle görmüş olduk. Size de bahsetmiş olalım. Yani gözle görülmez bu ışığı böyle ta alnına verince böyle görülüyor. Ama öyle işte bunu da açıklamış olduk.
Evet abi, zımparadan sonra da güzelce maskeledik. Tabii çok güzelce maskelemenize de gerek yok. Çünkü su bazlı bir boya olduğu için silince geçiyor zaten. Metal yüzeylere yapışmıyor zaten. Aynen, metale yapışmıyor. Evet, başlayalım abi. Astarımıza geçtik. Astarımızı yapacağız. Sonra şu aşınan kısımların dolgusunu yapacağız. Sonra boyayı yapacağız. Sonra üst kaplamayı yapacağız. Şimdi anlatalım. Tamam. Tekrar şey olmasın. Astar şeffaf bir astar. İnce toz halinde atacağız. O yapıştırıcı diye de geçiyor. Yani boyanın aynen kimyasal olarak yapışmasını sağlıyor. Tamam. İnce değil mi abi bu? Mikronluk böyle. Aynen toz halinde atacağız. Ya bu zımpara yaptığımız gözeneklere yerleşecek. Tamam. Ne olursa olsun, yani solvent bazlı da olmasa da su bazlı da olsa hani maske takmanız lazım çünkü kimyasal sonuçta. Kendinizi koruyun abi. Bunu benim can temizleme videosunda da bahsetmiştim. Abi kanser çağımızın hastalığı. Bütün arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla, yani her ailede en az bir tane oluyor. Allah korusun. Bunu da önüne geçmenin bir yolu abi kendinizi korumanız. Buna da önem arz ederseniz, bu biraz böyle çok sallanmayan bir konu ama dikkat edin abi. Bunlar böyle şov değil kesinlikle. Maske kullanın, siz de eldiven kullanın, maske kullanın ki kimyasalla aranızı biraz açın abi. Bu da böyle bir PSA olsun. Görüşürüz. Biz devam edelim. Burayı kessene. Kamera dönen dayılar gibi oldu. Mesela şuralara dikkat etmek lazım. Göker abi buraları bantladı, videoda göstermiştir. Burada iki farklı dikiş rengi var. Diğer dikiş renklerimiz zaten. Normal koltukla aynı renk dikişti. O yüzden bir sıkıntı olmamıştı ama bu dikişler farklı olduğu için bunları da boyarsak eğer bayağı bir sıkıntı olur. Yani hani orijinalden çıkmış oluruz. Yaptığımız işi hani değeri kalmaz çok. Bunları da dikkat ediyoruz ki onlar da güzel ayrıntı, değişik detaylar böyle ince. Evet, bu arada koltuklarınız bitti ama şu arkadaşı ben bilmiyordum. Göker abi de böyle bir şey varmış abi. Statikmiş abi bu. Değil mi? Statik. Aynen. Statik bir şilte böyle. Paint this side diyor. Mesela boya gelecek yeri bu tarafı bırakıyormuşsunuz. Bu herhalde boya tozunu topluyor mu abi? Havadaki boya tozunu direkt üstüne yapıştırıyor. Aynen. Yani uçup da bir yerlere, başka yerlere girmemesini önlüyor. Üstüne yapıştırıyor ve bitiriyor. Bu da bayağı güzel bir malzemeymiş. Çünkü böyle bir malzeme kullanılmadığında, benim arabada başıma geldi o boya zamanında. Arabanın üstüne şilte serildi ama
egzozun üst tarafı bile boya tozu olmuş mesela. Öyle bir sıkıntı olmuş o tozdan dolayı. Bu arkadaş böyle özel 3M'in ürettiği bir malzemeymiş. Bunu da bahsetmek istedim. Çok hoşuma gitti. Aynen. Özel ekipman. Abi ekipman çok güzel bir şey yani. Gerçekten keyif veriyor böyle şeyler. Neyse. Abi şimdi her iş bitti. Tamam, her şey çok güzel. Mükemmel. Gerçekten oldu bitti. Fakat şimdi bu arkadaş nasıl, yani bu halde kalacak mı? Ne kadar kalacak? Ne değildir? Göker abi bu şimdi nasıl olacak? Nasıl Şimdi- kullanacağız bunu? Neler olacak? Başımıza ne gelecek? Gösterelim. Başımıza bir şey gelmeyecek. Biz aslına uygun restorasyon demek, fabrikasyon ne yapılıyor ise biz aynı şekilde eksileni yerine koyduk, restore etmiş olduk. Bu işin idamesi nasıl olacak? Bizim hafif deri temizleyicimiz var Colorlock'un. İleriki aşamalarda kirlendikçe onunla temizlenecek ve deri kalkanıyla korumaya alınacak. Şimdi boya çok taze. Biz yarın 24 saat geçtikten sonra deri kalkanı uygulaması yapacağız. Deri kalkanı bu deriyi kirlenmeye, aşınmaya karşı koruyacak. Hafiften kirlenme başladığı zaman ona süre veremiyoruz ama 3 ila 6 ay diyoruz. 3 ila 6 ay sonra bu deri kirlendiğinde hafif deri temizleyici kesinlikle bu katmana zarar vermiyor. Evet. İstediğiniz kadar demeyeyim de kirlendikçe temizleyebilirsiniz. Hiçbir zarar görmeyecek ama yine orijinal, yani fabrikasyon derilerde olduğu gibi ağır aşındırıcı, işte bu genel amaçlı temizleyiciler, işte ağır ürünler orijinal fabrikasyon boyayı bozduğu gibi bizim yaptığımız boyayı da tabii ki Aynen. bozacaktır. Yani kullanılmaması lazım. Yalnızca Colorlock'un hafif deri temizleyicisini biz öneriyoruz. Tamam. Bu şekilde de 2 yıl garanti veriyoruz. Tamamdır. Yani mevzu bu. Öyle bir göz boyama veya yaptık oldu tamam diye bir şey yok kesinlikle. İşin arkasında Göker abiler zaten, ki yapılan işi de gördünüz. Öyle basit bir şey de değil. Üstüne düşünülen, güzelce yapılan bir şey. Bu şekilde yapıldıktan sonra bu iş oluyor. Ama yaparken videoyu bahsettik. Böyle shortcutlar, böyle kısadan çözelim dediğiniz anda bu iş bitiyor hocam. Malzemenizden de oluyorsunuz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Evet, saat 1'e yaklaşıyor. Biz yine bayağı yorulduk. Bu hafta böyle hızlı geçti. Bu video tek başına bir video olacak. Benim detay videomu da izlemeyi unutmayın. Arabanın komple detayını da yaptık. Deri restorasyon, deri tamir işini ayrı bir video yapalım dedik. Çünkü benim, abimin ve sizin, yani sizlerin, çoğu insanın merak ettiği bir konu. Biraz fiyatları yüksek bir konu. Acaba ne yapılıyor? Acaba nedir? Neden bu kadar yüksek fiyatı? Niye bu kadar böyle işçilik pahalı, şöyle böyle? Bu işleri inşallah, umarım yani güzel bir açıklama getirmişizdir. Nasıl yapıldığına dair, neler olduğuna dair. Sizler de beğendiyseniz, ilk defa bir beğeni istiyorum bir videoya. Çünkü çok güzel hissettik. Biz de güzel bir video yaptığımızı düşündük. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım gerçekten katkılı, böyle güzel bir şey olmuştur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.